Rezultadu ezame nasionál tinan 2021, tuir kalendáriu Ministériu Edukasaun katak sei fó sai iha loron tersa, loron 18 fulan ne'e. Tanba ne'e Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste Munisípiu Dili orienta membru PNTL sira atu asegura seguransa iha kada eskola. Komandante PNTL Superintendente Xefe Polísia Henrique da Costa ba jornalista sira iha nia knaar fatin Caicoli, segunda ne'e dehan, iha loron tersa ne'e fahe kaderneta ba estudante finalista sira ne'ebé mak sei remata sira-nia eskola. Estudante sira ne'ebé mak remata sira-nia eskola, entaun ita prepara, ita ko'alia hamutuk ho komandante eskuadra sira para atu nune'e hodi asegura di'ak liután ba iha loron aban nian. I envolvimentu ita-nian sei maka'as, ita husu mós apoiu ba iha Unidade Espesiál da Polísia, Tránzitu Nasionál, Servisu Informasaun Polísia ninian, UPM, ho tan UPF, sira ne'ebé koloka Dili ne'e para atu nune'e bele apoiu Komandu Munisípiu Dili ba loron aban nian. Nia dehan envolvimentu ema sei maka'as, tanba ne'e komandu mós husu apoiu ba Unidade Espesiál Polísia, Tránzitu Nasionál, Unidade Polísia Marítima, Unidade Polísia Fronteira i Servisu Informasaun Polísia, atu sira mós bele apoiu Komandu Munisípiu Dili iha loron ne'e. Iha eskola lubuk ida mak sira identifika ona sai fatin ameasa ba akontesimentu sira. Tanba ne'e sei koloka balun ba iha dalan-dalan, nune'e bele responde kedas ba ema ruma ne'ebé halai motór uza kanu resin ka seluk tan. Efigénia da Costa, STL News.